chithailo. Amatsi tovi abangke dak sangkoklo. Kesangkok athe abangke penap adap sitame ebe chingvai thu nanglang pusi tovi ta chekroilo de. Amatsi tovi dak sangkoklo, amat Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke nangchongphu dir ason mandetlo, tovi ajo si vangsi kethom alom alam. Jirlo apor, hadak me nangtip-etlo, pangting phranglo, hele chevanlo, kadokavelo amatsi chithur laplap pensi nangpon laplo, dak nangvandetlo. Nangchobaidetlo. Si non angdeng nangkele abangke kangchir kalang-ir atum aphan abangke ha Guwahati Medical College pondet pulo. Lapen akaprek atum aphan kachesong aklam kedo atum an aphan abangke non ladak tovi nangponlo, nang detain detlo, lapen non abangke nanglo-etlo. Si non amat abangke hala kangchir kalang-ir pen kedo atum abangke Guwahati Medical College alongsi se chelangbomlang, ne dambomlang. Lasi nelitum abangke non haladak mobile pen a video nanglo nangpo, Medical College alongsi dopo a video nanglo nangpo, angthek nangpaklang nangpo pusi mo ta lam pale-etlo. Si non nelitum kipu kangtung abang lahelo. Ilitum akachesong abangke phelangpi alongsi chesongbomlang, kalima kalang di. Hunger strike kedo adim ke phelangpi along. Lasi non nelitum kipu kangtung abangke haladak hunger strike konat ma kedo, haladak le damnang, haladak le lam chethan nang. Lapen jongsi labang sirkep atum aphan seli kelang kali, arrest det pulotangte ilitum hadak ma chesong dothuphit nang, ingtontepin nang, dothupo nang. Jongsi se kelang arrest kali, se kelang chotlang pulotangte lata ilitum chingki thu nang. Seta adim pen achatai ta dak sikdak pamelo mati di. Ladak ilitum kachesong kali mati. Lasi kachesong achatai along damnang, haladak abangke itum ingsamjin pen chingki longpo. Seta ladak si itum kedo pulotangte ilitum ingsamjin pen kachingki longji avarsai abangke dak ke avedetpo. Lapen neli non ta pulo, lam ke charju nangji don marli atum de, lam charju nangji lake. Neli ta ning kehang kaprek, komatne abang ta ning hang kaprek, lake mob pulo, mob ke lake ahemphu avelo. Komatne abang thengrurup thengrai, komatne abang kangton kangsi, komatne abang kechon kasar lang pulote lake, dak ahemphu avelo. Lasi hala abang chokche. Lasi non neli kipu kangtung abangke, konat ma kachesong achatai along, haladak pale damnang, lapen haladak chesong nang ingni nang. Itum ko-an ma ning kechipaningding un, haladak le chelang damnang. Labangsi neli pu kangtung. Lapen laso a PGR, VGR a eviction along abangke, non nangli than peklarlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke nangthan abangke, court along chingsaibomlang amatsi, latum aphan eviction klemno daklo pu. Labangke lam chobai. Lam chobai pu athe abangke, Guwahati High Court pen kipu abangke, komat mar atumsi, komat mar akeche atumsi haladak Guwahati High Court along case nangchipithu ma, halatum aphansi non amat ke tharli ritha puchot. Lake kadokave bang 339, 339. Sitame ladak bang 10,000 amuluk dak lekai do. Kalima kalang di. Bang 10,000 amuluk dak lekai do. Hala kaprek atum aphan, bang 300 pen apar atum aphan bang kopi apotsi tharli ledet, hala abangsi lam. Lapen kopi apotsi non ladak beha bepar bang paklem longbomlo. Hithi kulat ta non anta ingkubomlang. Hithi kulat ke ingkir un ke council penta. Sitame non anta ingkir kedet. Lahelo itum along lam kethenei abangke. Si don atum rap atum, non kachesong ke pini arni isivet kali. Laso kachesong abang achethe dingle nanglang pulotangte haladak kachesong achetai kudat ma, haladak he ingidam nang pusi neli ahin pen ke pupo. Komatne jongsi kaprek kematha dolang pulotangte neli pen lam nangchedamji ke kenang avelo, labangke nangtum ning kehanglo pusi neli pupo. Sitame neli mesen aphansi pulo, kachesong achethe dingle nanglang pulotangte, kachesong achetai kudat ma, haladak le ingidam nang, neli lapen kaprek ke-ong abangke neli ningjelo. Kardom. Tangte kadokave ta itum hadak le kachesong akam ave dam nang. Anuttin ta ning duk saidelo, lapen ning keduk, ning kang saidelo. Lasi itum chepaningding chenang jongsi chesong ingsamjin pen chesong nangji, mesen pen pulo tangte ilitum ingsamjin pen le chesong lonang. Non abang, lasi kadokave ko hadak pelang pini pidam. Non ko ke ilitum aphan jail le nangkepon, jail le kepon kali, lasi Guwahati Medical College si kepon pusi pu, lasi itum inghong senang jatuh ta. Alanglitum jasemet lo abijo, kutu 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 kutu. Der de ka, nite to da ju, to ya ju pen pu ba. Kali, da. Da. Hawa na kare ne, pire ne theng theng. Ado, ala chiru lap ko sa dam kan da.